O, yaac se mengh gorx hiv lienc lienc, zaux ceng zaux sic liangx sie nyanc, dorngc ndaangc ziex baanv zorngh haaix horpc se, se horc aqv cueiv gorx yuonx muv mbev gorngv ndoh loz ciangx. O, nyic se mengh gorx hiv oix oix, wengv suonc zaux siangx tien ndoih, mbaeqc siangx gaaix mbev zengx ziqc haac gaaix nzic o, fongc guonh guaax zeqv mbev, fongc guonh gorx, mbaeqc fongc guonh gorx ndaauh zeqv mbev doz loz, loz guonx loz guonx muonc. Hinh liouh jaav yie huing naaiv. Duqv yiem nitv. Ho saan ndaauv baav maanc sueiv njuonc tien mong singx o, kaux wangc guonc, kaux nyunc wangc porv guaix luv cuonx guaix saanc jaux lengc seng kaux lengc saan mbaamh gan yauv nziv kaux nyunc wangc o baaix sienh loz zaangc yangh gauh daaih hoic tien muonc daaih hoic diuh fuc zaqc muonc ndorngx ndorngx nyunc daaih guv jongx daaih hoic jiem gaaix miev lienh sipv maah mbengx cie. Hei leih kaux siangx nyunc daaih guv jongx siangx se gorngv wangc yietv wangc nyic siqv gaaix gong-ndoh jaux tien fuqv muoz maanc sueih loz yiez lueic zuqc ciangx saangx daaih daaih. Zengx faam ziouc hoc zaamc lorngc caav zengx zieqv maiv zien ndongh nyunc mingh taaix yiemx taaix yangh taaix baeqc seng guanh. Yietc zanc caan muonc cai hiv zuqc sic jien baac sic jien ndaamv njaaux jiem mbaaic longx dangx. Longc ngaah gaux ei longx fungc ih zorngc yietv faanv haac ziex mbaaiv zoiv bien tien yuonc moc. Nyic faanv haac ziex mbaaiv zoiv seng tien taaix zorc mengh hiaangx. Saam faanv haac ziex mbaaiv zoiv mbomc doic jiex waiv. Gorngv nyanc zuoqc se haac ziex ndaix yietv mbaaiv zoiv ndaix yietv, haac ziex ndaix nyic nyunc daaih guv jungh mienh mienh cuotv muonc cai hiv zuqc sic guien baac sic guien ndaamv njaaux jiem mbaaic longx dangx. Longc ngaah gaux ei longc fongv ih zorngc yietv faanv haac ziex mbaaiv zoiv bien tien yuonc moc. Nyic faanv haac ziex mbaaiv zoiv nguaac hinc mbaaiv zoiv seng tien taaix zorc mengh hiaangx. Saam faanv haac ziex mbaaiv zoiv mbomc doic jiex waiv. Mbaaiv zoiv ndaix nyic haac ziex ndaix saam jiem gan cuotv muonc cai hiv zuqc sic guien baac sic guien ndaamv njaaux jiem mbaaic longx dangx. Longc ngaah gaux ei longx fungc ih zorngc yietv faanv haac ziex mbaaiv zoiv bien tien yuonc moc. Nyic faanv haac ziex mbaaiv zoiv seng tien taaix zorc mengh hiaangx. Saam faanv haac ziex mbaaiv zoiv mbomc doic jiex waiv. Dongh faang mbaaiv siangx naamh faang mbaaiv haav daaih nyanc mbaaiv siangx siou nyanc mbaaiv haav naamh nyanc mbaaiv zorc ni nyanc mbaaiv yauc. Nzueic zorc mbaaiv zorc nzueic youh mbaaiv youh satv nyanc faang doix oc singx mi'anv. Dimv jiex yietv faanv dimv guoqv seng tien taaix zorc mengh hiaangx. Nyic faanx diemv guoqv mbomv doic jiex weic yietv louc mengh hungh yietv louc suiv dienv, suiv zaanv lienh huaax zaaux zaanv, diemv guoqv yungh zoux feix juoqv saeng-daauh, yietv maengx hungh gunv saeng-daauh, yietv maengx ziux suiv aamv diemv guoqv baengc zeiv longc lienh nzoih maaz, lengx guoqv daaih yietv diemv guoqv daaih nyic diemv guoqv cingx tien naaiv zorqv mengh hnyangx. Nyei faanx diemv orn naaiv daanx ceng yietc mengh ndongc nzic mengh ih fiev. Nyic faanx lamh guoqv weic ndaauh duov dongh yaac se gorngv nyanc yangh siou, zaangc dongh jiem siou, zong dongh nyanc siou, haac dongh suiv siou, muoc longx buov dongh yunh siou, lamh guoqv gorngv nyanc lorz sai. Naaiv kuei liemh deic ziouv guienc nyanc gorngv nyanc yiem yangh sic mbuov weic an zorqv ziqv ga'sien weic ndaauh nzuonx nyanc nyanc cingx dongh faanv dongh nzox lorz zaauv weic ndaauh. Mbuo zuiz njiec maah daaih, mbaac ziex zorv lorngh jiex weic deix sai cien zimv cingv cuotv duqv zong dauh finv daaih yietv horngc finv njiec cie daaih finv zoiv ziqc. Daaih faam horngc ginv guienh youh ziqc ziouv guienh zoih ih jong daaih tengx njiec mingh dongh zaangv diuv njiec. Maaih naaiv kuh haah maeqc diuv buv tong mbuoqc naaiv diuv yaac lauh kuh haah daaih faam ndangc se yaac jauv. Gorngv nyei dorngh tin jiex jouh zorqv fuqv koi loh porx daav maaih wuonh nzuonx maengx ndongc se dorh daaih se zinh zeiv daic ganh orn hlipv orn weic nyanc se fuqv se ih ziv guiv jungh se siouc zoih ziv mbienc ih ziv guiv jungh jiu norqc zinh zeiv nyanc zinh se muoc longh buo dongc nyungc fiuv. Yaac se gorngv nyanc dorngc se daaih hnangv yaac se kuaaiv yaauh kuaaiv daav mingh lorqc daav buv cangx gaa wuonc cuoqv. Wangc mienh ndiux mienh maeqc mienh yunh fiuv jiu norqc zinh zeiv jiex jouh zorqv fuqv yaac se koiv fiuv bungx wuonh maaih wuonh maaih mbaeqc, maaih fangx maaih qaqv maaih leic zinh zeiv nyanc zinh jiu norqc yaac se zinh yunh yaac zengv jiu norqc yiem yangh sic mbuv weic en zoux ziouv. Jaa-fin huinx yangh sic mbuv weic ndaauh nzuonx mienh weic en zoux ziouv daaih dorc sin naamh dorngh mengh nyunc donx kuh jong lamh hingh. Muoc loh dorh se muoc zorqv, tuv jaax tuv ndutv dongh dingh heuc daanc yietv mienh i liuz fuqv wuonh fuqv mbaeqc cie liepc ei dorngh ziouc zorqv maaih cin dorh hnyouv ga'naaiv. Longc nziaamv zanc hnyouv. Weic liemh deic ziouv zaux taux jiem jai mingh dinc lorqc guv dingh zinh yiem yangh sic mbuv gong-zoh zaux taux gong-zoh haaix dangh zaux taux meih yuonh. Zinh zaangc yiem yangh sic mbuv zaux taux dongh corc bienv faanv njaaux faanv loh guon doqc faanv nyaanh muonz zinh zaangc weic en zoux ziouv. Jaa-fin yietv wuonh zaux taux yangh gorngv uix dauh nzuonx mingh cingv zaangc dongh bung kueiv liemh deic ziouv naamh bung baav bung zong yaac mv bung kueiv liemh deic ziouv guienh yaac cingv zaangc. Sai naamh yiem yangh sic mbuov cuotv muonh dorh daaih dorh ninh sic zeiv gong-zoh, ninh zeiv gong-zoh, nyutc zeiv gong-zoh, nyiemv zeiv sic zeiv gong-zoh, hiaangx zaux ziqc faix yuonc zaux maaih youh hiaangx guix jaiv gong-zoh cingv siangx haac daanc baengh maaih tin muonh baeqv houv liqc saanc mv guien. Yangh saan faatv deix jaux lorngh mbenc faatv buo duanh nzuonx nyaav. Yangh saan faatv deix jaux lorngh tong dien saah lorqc huoqv se sic lorngh ziangx yaac mv zeiz lorngh ziangx guon zong yuonh gorngv ziangx haac yuonc ziuh ziangx yuonh ndaauv sien niv maeqv nyienv maeqv nyutc lorngh fongc samv nyaanh benx hienx mv tong zorqv bien mbaac maaz lorngh guon njoux bien mbaac maaz longh guon waac haaix dauh zoux mbiauh huaav la'waac. Waac i sic ziex baac i pongx guon baac saaux maaz tong dien liqc saanc yiem guon buv beiv liqc saanc yiem guon saah muoc tin ndaauv guon sic weic sin fong dongh nyeic baav guon njoux liqc saah doz ndongc nyeic sic guon. Ndaauh siangx mv siangx ndaauh haac dongh zoux sic guon baac daaih cin mbenc cin sic mungh huv duqv nzieqc ciangh beiv cin ciouv cin siangx cin jiv cin beiv haac beiv se ciouv jiv ciouv beiv dongh jiv dongh beiv njiec mienh sic jiv maanc beiv ciangh beiv orv ziangx cin siangx ong mbuo doix mbong doix yietc se jiv weic cie su daaih nyic hiaangx in guon cingv jienv mbiouh daaih nyic hiaangx in mbiouh zoih. Gorngv nyei zong jeiv sem fiu mbiouh zoih gorngv nyei naaiv yietc se guangc dongh doz yietc se muoz yipc juv ndiev muoc waengh daaih yaac se dingc zaangc. Gorngv nyei daaih se naaiv yietc se kuh liemh deic ziouv mbiouh zoih jiem jei mingh dinc huv yietc se dingc nzinh. Yiem yangh sai-diex gong-zoh mbiouh zoih gong-zoh haaix daaih mbiouh zoih meih yuonx ziouc zaangc m'jangc se mbuo laih ndiangx-nquaah laaix auv jaax mbaaih jiex duqv. Yiem yangh sic mbuoqc mbiouh zoih dongh corc bienv faanv njaaux faanv loz guon doqc faanv nyiemv maanc weic en zoux ziouv mbiouh zoih hnyangx lorz juv ndiev cuotv seix mietc dingc maanc cie zorng cie zorng maanc ziqv cie hnangv maah. Mbaac cie mbaac maaz mbaac corc nyei se gorngv nyei gorngv njiec jaax ziouv leiz se diev naaic zaangv faaux tangx se zuqc nziv jiex jouc zorqv fuov laanh muonh. Sai laah mbom doix jiex weic dangx ndiangx dingh cie su. Zorng cie maac maa liepc ei zorng maa zorng cie zorng maa cie cie njiec maa mbaanh cie mbaanh maa njiec se. Daaih taux gorngv nyienc doqc se sai laauh mbungh dorh jiv weic dangc liemh mbaanh sinx zoix weic suv daaih faang qaqv n guin cingv jienv mbeu daaih faang qaqv n ziouc daaih cingv zaangc dongh mbong. Sen fiu yaac se daic hungh naamh bung fai bung baav bung zong yaangh bung sen fiu daic hungh cingv zaangc dongh mbong yaac se zaangc dongc jiem fiu, zong dongc nyaanh fiu, haac dongc suiv fiu, muoqc longx buo dongc yunh fiu, kuaax yaauh kuaax daaix yaac se yunh fiu, mengh lorh daav guv yaac se sen fiu, cangv gaa wuonc cuoqv yaac se sen fiu, yaac se laaix nyienc siuv nyienh yaac se sen fiu, gau mienh sen fiu, longx nyienh sen fiu, morh mienh sen fiu, sen fiu gong sen fiu, maux sen fiu, naamh sen fiu, nyou sen fiu, fun sen fiu, faqv naamh bung fai bung baav bung zong yaangh mv bung cingv gorngv uix dauh nzuonx minc. Maiv cingv zaangc se dongh bung kuei liemh deix ziouv naamh bung baav bung zong kuei liemh deix ziouv guin nyienc mbaih mengh zingh jinx. Cingv gorngv uix dauh nzuonx minc, cingv zaangc sai naamh yiem yaangh sic mbuv cuotv muonh dorh daaix dorh ninh sic zeqv gong-zoh, ninh zeqv gong-zoh, nyutc zeqv gong-zoh, nyietv zeqv gong-zoh, sic zeqv gong-zoh, orn hiaang zaauv ziqc feix yuonc zaauv maa youh hiaang guix jaiv gong-zoh, cingv siangx haac daanc baengh maa tin muonh baeqc houv li saamv mv guien. Yangh saan faatv zeiv jaux lorngh, meix saan faatv zeiv jaux lorngh, tongx tien saan lorngh, fuo seng sic lorngh, siangx yuonh ndorngh ziangx guon, zong yuonh gorqv ziangx guon, haac yuonh ziou ziangx guon, yuonh ndaauh sien niv mengh nyietv longh fongc saam niaa bienx hienx mv tong zorqv bien mbaih maa longc guon, youc bien mbaih maa longc guon, wangc ih sic diev baav ih puonx guon zaauv maa tongx tien li saamv yietv guon. Buv beng li saamv nyic guon, saam weic njiec ndaauh guon, sic weic sienh fong. Ndongh mengh baav guon youc ndiev saah do, ndongh mengh sic guon ndaanh siangx mv ziangh ndaanh hlaax mv cong, saah ngaa baav ziangx qin linh qin diev mongh huv duqv nziec ziangh beng cingv siangx cun jiv cun lueic beng, haac jiv haac lueic beng, siou jiv siou lueic beng, dongh jiv dongh lueic beng, yietc nienh sic jiv maanc lueic qangx beng, orv ziangx cingv siangx ong mbuo zoiv ndaanh. Ziouc jaa-fin nzauh se hiaang mbuoqc nzaac juv ndiev cuotv seix miuc-jong cuotv seix miuc-dingh yie gem maaih cie zorng cie maaih maa zorng maa zorng cie zorng maa cingv cie njiec maa njiec gorngv maaih zoih yaac se sien liemh juv ndiev. Baengh deix mbungh doix jiv weic daaih taux dangh liemh baeqc zinh zoiv lorngh jiv weic zinh ziouc zuqc daaih njiec hiaang yie gem zauv zauv zienh mv taux dauh sic mv nzoih lih lih nzuonx mbiouh daaih njiec hiaang yie ziouc lorz cingv zaangc zuqc cingv zaangc doz bung. Yiem baeng yiem zungx faah gorngv nyienh, yiem baeng yiem zungx yaac se go horn zung zien mouz mienh siou hiaang mouz mienh buoqc nzaac yaac se gorngv nyienh cingv zaangc dongh bung. Dongh bung yaac se go horn zung zien naamh bung fai bung baav bung zung yaangh mv bung go horn zung zien yaac se mouz mienh siou hiaang mouz mienh buoqc nzaac naamh bung fai bung baav bung zung yaangh mv bung yaac yie cingv gorngv weic ndaauh nzuonx mingh. Cingv zaangc yaac mengh dongh zaangc sic naamh cuotv muonh dorh daaix biu bung biaa weic zaangc ziqc ndiev hiaang guei jaiv mbuo yuonh zaangc maa gong-zoh. Cingv zaangc nienh zeiv gong-zoh, nyutc zeiv nyietv zeiv sic zeiv gong-zoh, gong-zoh cingv zaangc haaix daanh baeqc maa haaix daanh baeqc zungv haaix daanh tien muonh baac huv li saamv mv guonh yaac saanh faatv ziqc jaux lorngh. Maiv saanh faatv ziqc jaux lorngh, nduonh cien saah lorngh, huonh seng sic lorngh, saangc yuonh dorh ziangh guon, zong yuonh gorngv ziangh guon, haac yuonh bieqc hienx mv dongh zorqv bien mbaih maa lorngh guon, yuoc bien mbaih maa lorngh guon. Zeiv fong taaih waac naamh zaah li saah yietv guon, buv beng li saah nyic guon, saam weic njiec ndaauh guon, sic weic siouc fong ndongh mengh baav guon. Yaac liangc saah doh ndongh mengh sic guon ndaauh ziangx mv ziangh ndaauh haaix saah ngauh baav ziangx qin ninh qin ziev mongh huv duqv nziec ziangh beng. Zong jiv zong lueic beng, haac jiv haac lueic beng, ciou jiv ciou lueic beng, dongh jiv dongh lueic beng, yietv nienh sic jiv maaih lueic jangx beng orv ziangx. Cingv zaangc yaac zeiz mengh maaih nzoih lih lih, ih guoqv gorngv nyienh dongh se nzuonx mbiouh daaih hiaang yienh ziouc yie zoih gu, gu horn zungv zien gu horn zungv gueiv. Mouz mienh siou hiaang mouz mienh buoqc nzaac yaac se gorngv nyienh dongh se yiem baeng yiem zungv gu horn zungv zien zaux taux gorngv nyienh maaih mouh zaux taux mouh ndorngh mouh ndieqc mouh, mouh zaux taux loc sen loc se gorngv nyienh dongh se ninh naaiv yaac se lorqc suv yaac se sen liemh juv ndiev yaac se gorngv nyienh zaangc gorngv nyienh gorngv weic cuotv seix mengh dingh cuotv seix mengh jongc yietc mengh dongh zaangv sai naamh deix mingh siou hiaang mbuoqc nzaac juv ndiev cuotv seix mengh jongc cuotv seix mengh dingh. Yie gengh maaih cie zorng cie maaih maa zorng maa zorng cie zorng maa civ cie njiec maa njiec gorngv mbaih zoih dongh se gorngv nyienh dongh se ninh naaiv se liemh juv ndiev baengh deix mbungh doix jih weic daaih liemh mbaih zienh zoix lorngh jih weic zingh zieqv zuqc daaih yietc gu nyic cengv weic ndaauh nzuonx mingh. Gorngv hinc deic doic piu jouh zorc fuoqv ciouh zoih jiv nquenc nzangc gorngv nyienh dongh se ninh naaiv yaac se koi loh porv daav maaih wuonh zuqc maaic zieqv gorngv nyienh dongh se fiuv hinc fiuv weic. Hmien maaih buo cingv, singx maaih buo mengh, zuov mbeux daaih faam hnyangx yienh ziepc laaix, caav tauv zuqc yiem baengh yiem zungv yaac se guv horn cong zien mungz mienh siou yaangh mungz mienh buoqc nzaic. Maaih mouh zaux taux mouh ndorngh mouh ndinc mouh mouh zaux taux Yie mengh dongh zaangv yuonh zoih mbomc doic jiex weic gaav jaax buv zingx, mv cingv horh zinh njiec se mv cingv horh singx. Baaix cingv yaac se gorngv nyienh dongh se yiem baengh yiem zungv guv horn cong zien mungz mienh siou yaangh mungz mienh buoqc nzaic yietc guv nyeic cengv weic naaic mienh yaac sai diuv weic en zoux ziouv yietc guv nyeic cengv weic naaic diuv weic mv gaamv daaih tong maaih daaih i guix nyaah buo cingv dorng cingv dorh nzangc camv mingh hungh weic camv faang diemv. Yaac nzih mingh ziangh zien tong ciev laih maaih dauh duqv jinx njiec leih buo baaix yietv baaix njiec ziex nyeic baaix njiec maaz buo ziex buo baaix leih gueix yietv mengh dongh zaangv. Zoux ziangh lorh ziangh zaih baaix baaix nyienh ziangh zorh baaix sic zuqc se gorngv muic zinh maaz caav zuqc maaz daauh laangz zuqc maaz mueiz jiem nyeiv nqoi hingh diqc dorh piu zuqc zorqv buv koi luqc borqc daav maaih wuonh zuoqc maengc. Zuqc guei yaac se yiem wuonh yiem mbaeqv zuqc guei gorngv nyienh yaac mbaeqv zuqc guei gorngv nyienh dongh se ninh naaiv yaac se yietv mienh i liuz duqv gorngv nzengc. Ndoqc ziqc zoqc jiem yietv longx zoqc jiem zeiz ziqc ziouc. Ih ziex gorngv nyienh dongh se buv tong saam ndau liangc ziouv gorngv nyienh zueih zuqc zorqv buv daav taux bungx doic jiu ndiev mengh ziouv zong kuinx mengh. Kuinx zaangc yienh gengh geuh zinh ziqc ziouv geuh ziqc ziouv buix geuh zinh ziqc ziouv geuh ziqc ziouv mueiz geuh zinh ziqc ziouv geuh ziqc ziouv zaangc yienh geuh longc zeiv yangh zinh. Zeiv yangh zinh guaix siouv zipv, guaix siouv zipv norqc pin kouv loc leic pin kouv zoiv zinh ziec loc zorv hoc loc baanh zoiv zinh ziec baanh zorv hoc guanh loc daaih diex. Siouv gaax nzauh ngaih. Hitv ngamv taux naaiv, ga'zorngx naaiv, ka'liemv zorngx naaiv, i dauh sai mienh naaiv, nor ga'naaiv gox nor nyaang nyorng diuh jiex mbaeqv kouv haic aqv, mbuo muoz-doic. Nyungc ga'naaiv mienh nor nzengc zanc naaiv hoic mienh haic oc. Mbuo muoz-doic lungh ndiev mienh hlaax nuqv bun buangh nyungc mienh. Hitv naaiv ngamv mingh mbenc mienh naaiv, ngamv mingh taux ndaamv-jauv, mbuo zuangx muoz-doic. Ndau mbaang ndau mbienv, ih hnyangx gueic maux hnyangx 11 hlaax, saeng-luoqc hnoi. Hitv naaiv zeix hmz i ziangh, yie Mbatc Mbongv, thôn Nà Khẩu, xã Phúc Yên, huyện Lâm Bình, tỉnh Tuyên Quang. Nyei hnoi saeng-yietv, dangh kuv nqenx mingh huaav, maiv mborqv dueiv naaiv buangh duqv yie fiu mienv, mborqv wangx duqv i buo hnoi daaih, butv ndin daaih hnoi mbouv liuz longx ih hnoi zoux yie fiu mienv naaiv dorng lungh zoux mbuo zuangx muoz-doic aqv. Weih jaax bieqc yangh bun yangh jaax yietv nzoih yaac se yietv nzengc, yangh jaax yaac se siuc laangh yaac se siuc lingc, siuc baeng yaac se siuc ziangx yaac se yaac nzuonx yaac se nzuonx weih yaac se yietv nzoih yietv nzengc jienv mienv i daaih. Yietv mienh ih liuz yietv duqv yaac se fong nzengc yaac se si naamh m'seix oix daaih yaac se naaiv mbaeqc zieqv zoix wuonh toi yaac se ndaauh ziangx si naamh m'seix yaac se zuqc si wuic njouh yaac se bun si wuic, wuic nzuonx yaac se dingc ngaeqv, wuic nzuonx yaac se dingc ngaeqv, wuic nzuonx yaac se dingc ngaeqv. Nyei nqaaix a'nqaeqv sen nqaeqv sui, waac muv nian nyaanh weic zuqc ziangh saah daaih daaih taaix yiem taaix yaangh m'seix taaix baengc m'seix fingx bienh. Mienh mienh maaih buonc sic singx yaac se maaih mengh yaac se nqoi siou zipv laih nqoi siou zipv lorqc geu norm m'seix naaiv siangx seix nyutc daav guv jong. Waac yietv waac nyeic gong-zoh loz guon zeix faatv ziangx hoz saa lorh caux seng siev meix jiem ndongh nyutc ni waac muv nian nyaanh weic zuqc ziangh saah daaih daaih taaix yiem taaix yaangh yaac se taaix baengc yaac se fingx bienh. Mienh mienh maaih buonc sic singx maaih mengh nqoi siou yaac se bun mbaac yaac se nqoi siou zipv laengz. Nqoi siou yaac se zipv norm yaac se nyaanh zinh yaac se naaiv jiem cih yaac se zinh zeiv mv zeiz horh yaac nyaanh zinh baav daaih yietv ndongh m'seix jaax-ziouv. Yaac se naaiv mbaeqc yaac se leiz se faaux cien caax zong leiz sic zieqv fu cih nyic sengx cuei cuon hnyouv faatv fongc buon yaac se guaav zeqv taaix guaav daaih lorh mengh gengx ngaanh dang. Ninh gaengh nyutc maengc yaac se dorh mengh nyutc daav guv jong yaac se oix daaih naaiv mbaeqc yaac se fongc buon guaav zeqv yaac se yiem cing. Yaac se naaiv mbaeqc tiepv biouv geu baav yaac se yienh nqaaux si nzueih si zaux siangx loz guon jangx lorh muonh hlaax yaac cingx dorh mengh nyutc daav guv jong mbaaux hlaax wuonh toi juov hlaax ziepv hlaax yaac se weih mengh yietv mienh ih liuz jiem nyienv ih daaih. Yaac se naaiv mbaeqv yienh jouh, yaac se naaiv yienh daaih siec guaav si naamh zipv zoiv wuonh toi ndaauh siangx cuqv nqaeqv gaav njoux cuqv loqc, tong doqc m'hinv maah mueiz meih saan jauv lorh muonh hnangv ziouc guei sien beng sien ziangx sien laangh m'zeiz sien liuz. Ziouc guei yaac se ndaaih yietv, yietv siouc yietv hueih, nyic siouc nyic hueih, saan siouc saan hueih. Yaac se naaiv mbaeqv yaac se fong nzuonh duqv guoqv fong maa, yaac se njiec guei hiuang beng, yaac se fuqv nzuonx, yaac se hiaang ndaanh linh longc suonc beng zipv zoiv. Yaac se jiem doh mbuo siangx beiv hnangv ngorc maauh, m'zeiz mbuo siangx hiaang ndaanh, m'zeiz linh jiem nyienv jiem sic ih daaih. Yaac se geu norm yietv yiemc, yaac se zinh zeiv nyaanh zinh nyutc daav guv jong mbaanh mengh zinh ginv mienh mienh maaih buoqc singx singx nqorngv hnyouv, mienh mienh maaih buoqc singx singx maaih mengh nqorngv siuv zipv laih nqorngv siuv zipv norqc, m'zeiz jaiv uix mienh uix torngv uix, yaac se cin naanc jaax ziouv, yaac se fong guon yaac guiev. Guaax zeiv yaac yunh hlo hnoi mv zuqc duqv benx ziangh fong guon mv jiex guaax zeiv mv yunh nor. Yaac se nyutc daav guv jong mbaanh mengh zinh ginv ciu baengh mv nzuonx siouc ziangx mv mbuih. Yaac se zinh zeiv nyaanh zinh ziouc maaih wuonh toi ndaauh siangx kongv paav yietv mengh ndongc nziex yienh nqaaux mengh si nyeic gaaix ndaix nziex, yaac se yienh daaih siec guaav si naamh zipv zoiv wuonh toi ndaauh siangx. Youc nziex yaac se naaiv cuqv nyih miauh nyih mv zieqv guv zaah, yaac se kaeqv zaang kaeqv njiec maaih uix uix zuqc, yaac se orv siqv orv niaux uix zuqc, yaac se naaiv wuonh toi ndaauh siangx, yaac se saeng uix jiemx nzaanx fei uix jiemx heuc. Yaac se naaiv mbaeqv hlo hnoi ih daaih yie mbuo sai nyienh zinh jitv jienv nyienh baengh orn yuoz yietc mengh ndongc nziex yienh nqaaux mengh si. Yaac se zengh nqaaux yienh nqaaux sou biouv zeiv yunh zeiv mengh hoic ndaanh caangh faatv buv zoux si. Yie mbuo zuangx sai daaih taux jaax-ziouv jaa-muonh dauh zaangc, yaac se fiuv jouh fong guon yaac bieiv guaax zeiv yaac yunh hlo hnoi. Dongh taux mengh nyienv hinc zong baac nzaanx yuoz, yaac se hinc zinh hinc tungh diev maengx diev baengx, yaac se weih ndaanh orn tuh lorqc maa nziv nzic ziouc yuonh hlo hnoi mv benx haaix diuh suiv louc cin ninh zongh mv ginx daav guaax mv zunh. Yaac se naaiv mbaeqv cingx zeiz torh laaix nyutc daaih guv jong mbaanh mengh zengh ginx horh sic heuc sic jitv sic nzaanx sic, yaac se zinh zeiv nyaanh zinh kongv paav youc nziex ih zanc naaiv mienh dorh maa zuangx. Weic zuqc yaac se naaiv mbaeqv maaih mienh yaac se qiex benx mienh dorh zoux sai mienh fiuv, yaac se zoqc maaih yaac se zaangc dangv zinh mienh fiuv mienh, yaac se benx naaiv zaangc dangv zinh mienh, yaac se naaiv yaac se dorh mienh, yaac se haah dangv zinh mienh. Daaih se duqv se guaix sai sorc cingv, duqv se guaix nyutc taaih yiouv guaix diuv taaih ziangx. Maaih mienh qangx fiem orqc doqc zinh mienh laangh fiem baac zingx laangh juov baac zienh. Youc nziex cai ziec bungx jiex mov yie mbuo nor se haengh daaih jaax-ziouv hinc zong linh nueic. Ninh mbuo zaangc dangv zinh mienh guaix sai sorc cingv yie mbuo yaac se hinc zong linh nueic nor, yaac se cai ziec yaac se bungx jiex daaux gorngv daaux faatv daaux laanh daaux nyaah daaux ceiv mv duqv daav lorqc jaax-ziouv hinc zong linh nueic. Mv duqv daav lorqc yie mbuo yaac se naaiv zuangx sai yaac se buonv-sin daaih zaangc yie mbuo daaih se fiuv jouh yaac se taux bieqc. Weic nzuonx se zorqv fuoqv yaac se taux dorngh, m'zeiz diuh jouh taux orn zorqv fuoqv taux dorngh daaih se cing-cing. Nzuonx se cing-cing daaih se laangh laangc, nzuonx se laangh laangc yie mbuo daaih se taux hiaang, nzuonx se taux uv. Cin ninh maanc doic mongc zong mv ginx daav guaax mv zunh yie mbuo zuangx sai buonv-sin daaih zaangc mv benx haaix diuh suiv louc. Sai uix mangc mbuo nyutc daaih yaac se jiemx nzaanx zuqc se fei uix mangc mbuo nyutc daaih yaac se torngv heuc ziqc zeiv nyaanh ziqc. Zuqc se mouc cin mouc maanc mouc saa luc zuqc nyinh zuqc nyouz zuqc nyaah zuqc zienh zuqc sic zuqc saeng zuqc cuv daaih duqv mingh nziaauc daaih duqv yaac jaax torv haaix taaih yaac sengx jaax yaac se nyutc daaih guv jong zipv laengz zinh zeiv. Sengx jaax zipv laengz zinh zeiv mingh nziaauc geu norqc yaac se longh linh nzoih maa yaac se jiem nyienv ih daaih daaih se zipv laengz. Yaac se geu norqc yaac se naaiv mbaeqv yaac se oix daaih yaac se naaiv i cie yaac se yietv cie longh linh nzoih maa. Mbuo nyutc daaih yaac se guv jong ov zunv guiex yaac se naaiv jaiv uix mietc uix torngx uix ov. Yaac se jaax-ziouv fong guon yaac guiex guaax zeiv yaac se yaac yunh jaiv uix mietc uix torngx uix zinh zeiv nyaanh zinh longh linh nzoih maa. Yietv cie yietv diuh yietc baeqv nyic ziepc luoqc ziepc faah ziepc luoqc buonc congx maaih geu norqc yietv mengh dongh zaangv hmz sai. Yienh nqaaux mengh si yiem yaangh sai diex yie mbuo yaac se oix daaih naaiv zoqc maaih zuangx sai yiem yaangh sai diex ov zienh doic guaav daaih hoc bieiv faatv. Zaah njaaux zong njaaux haah njaaux yaac se sai diex cin cin yaac se si yie maanc maanc yaac se sai diex. Yaac se mienh mienh maaih buonc singx singx maaih mengh weih en zoux ziouv leiz faatv cong yaac se jaax-fingx yienh jouh yaac se daaih lorqc zeiv yaac se nyaanh zinh. Yaac se nquaah siou zipv laengz nquaah siou zuqc se zipv norqc nyaanh zinh kungx taaix jaax-ziouv yaac se yie mbuo yietc mengh buonc singx yaac se jaax-ziouv yaac se sienx guaav si naamh zorc cingv weih zorqv yienh. Yienh nqaaux yaac se mengh si aqv, yaac se daaih se yaac se oix daaih yaac se jiex jouh yaac guiex zorqv fuqv taaix yunh. Daaih se naaiv fong guon yaac guiex guaax zeiv yaac yunh sai naamh daaih taux jaax-ziouv jaa-muonh daaih zaangc horpc hinc horpc uix horpc baeng horpc zungx yaac zorqv sai horpc baeng horpc zungx. Yaac se mv duqv benx ziangx yaac se hinc zong baac nzanc yaac se guei nzuonx yaac se jaa-muonh daaih zaangc mv benx haaix diuh suiv louc. Zinh zeiv nyaanh zinh mienh mienh maaih buonc singx singx maaih mengh nquaah siou zipv laengz nquaah siou zipv norqc jiem cie njiec jaax lungh cie njiec weic. Jaiv uix mietc uix torngx uix saeng uix jiemx nzaanx fei uix jiemx heuc youc. Yoc nyanc duqv siouc nqaaic oc. Wuov mv haaix nyungc ngauh gorqv lorqc bieqc aqv. Mbe li li laac lienc hiaangx yienx diemv huov mbe loic siuc nzienc. Mbe laac laac li li laac lienc hiaangx yienx diemv huov fangx huov huov siuc nzienx. Tien siang gorx yaauc yuonh coc daaih sueiv, dic zongx yaauc huov huaav daaih nzienx. Nzienh coc sueiv o sueiv coc nzienx, sic gaux lorz kuv muonh nzienx. Civ huov huaav nzienx huov hongx hongx, yaac nyienx daaih jienv huov siuc ndongc. Yaac nyienx daaih jienv gorx ceng loic huov. Uv qiex ceng tien sic siouc yienh guonc, zeiv lengh mongx ziangx zaauv njiec fongv o, caatv sou weic ndaanh haac daaih saanx. Maiv yaac se maiv caatv siou suoqc siou guonc weic daaih ziangx. Maiv dongh lengh saanx ceng luc yuonh bengx, yaac se luc aqv yuonh loz bengx. Sic ziepc gorx maiv faanh hiaangx ceng, gorx lengx mbaaih bengx haac ndaanh nzienx. Yaac se maiv sic siaav nyienx maanc dorc gengx fongv, saanx ndaanh weic haac yaauv lorngh maengx. Maiv yaac se siangx daaih hnaangx nzienx hnaangx haux, benx ziangh faaux sueih goiv lorngh saanx. Ndaanh ziepc ceng sic doz, sic faang yiemx yiemx haac ndaanh nzienx. Maiv saauv nyiemv buv ndongc zorc zengx faatv sic fuqv zorc faanh youh liangx maanc. Baac eix sic ziev saan zorv luv fuqv gueic buonc yuonh daaih lorz naaic. Huv aac, yaac se maiv zongc gaai songx sengx gongx nzox li wuonc nyouc, li wuonc nyouc, zuqc sic yuonh songx buonc sic yuonh songx. Yuonh songx yaac se siangx se nyunc daaih kuv jongc waangc yietv waac nyeic gongx nzox loz kuonx zengx faanv ziangh hoc saanx lorngx caux se siev maiv jiem ndongc nyunc ni waangc muv niangx niangx lueic zuqv ciangx saang daaih daaih taaix yiemx taaix yangh taaix baeqc sengx buonc gorqv nyienx zorng qiv jiem ndiev aac longc ciev ngaanc ndiev longx dangx. Camv hiaangx yietv zorqv longx lienh nzoih maa baav ciev baav ndiouh yietc baav nyic saam faanv saam saam loz faanv zien ziv baav maa li li lienh lienh lueic lueic soqv soqv siangx tienx naa muoz siangx tienx njouh siangx tienx njouh songx nzienx songx maa songx doz guv guonh weic songx seng songx doz nyuv waangc njouh nyuv waangc ndienx siangx. Mbaeqc mbaaih aac mbaaih zoih buv ngorc haac gaaix gaax zic ndaaiv zic sic jic daav tuonx aav daav wangc cin ciouh wangc cin loz ciouh. Huv aac, siangx gaaix songx sengx gongx nzox li wuonc guonc li wuonc guonc zuqc sic yuonh songx buonc sic yuonh songx. Yuonh songx yaac se siangx se nyunc daaih kuv jongc waangc yietv waac nyeic gongx nzox loz kuonx zengx faatv ziangh hoc saanx lorngx caux se siev maiv jiem ndongc nyunc ni waangc muv niangx niangx lueic zuqv ciangx saang daaih daaih taaix yiemx taaix yangh taaix baeqc sengx guonc aac gorqv nyienx zorng qiv jiem ndiev longc ciev ngaanc ndiev aac longc dangx. Camv hiaangx yietv zorqv longc lienh nzoih maa baav ciev baav ndiouh yietc baav nyic saam faanv baav ciev baav ndiouh saam saam loz faanv zien ziv baav maa li li lienh lienh aac lueic lueic soqv soqv siangx tienx naa muonc siangx tienx loz muonc songx nzienx songx maa songx doz guv guonh noic songx seng songx doz nyuv waangc muonc nyunc waangc ndiev siangx mbeix huaanc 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 zoih buv ngorc haac gaaix gaax zic ndaaiv zic sic jic daav tuonx yuonh mbeix waangc huonc loz huonc. Diuh tongx doz loz guonh muonc qiv ngorc daaih lueic ciev fiuv lueic ciev. Daaih hoix dongh muonc sienx siangx, daaih hoix naamh muonc sienx siangx, daaih hoix sic muonc sienx siangx, daaih hoix baav muonc sienx siangx, daaih hoix zongh yaangh muonc sienx siangx, sienx siangx tien ndorngh lic noic yaac se weic mbengx jitv nzih ngaanc nziex gorx longc lienh nzoih maa baav ciev baav ndiouh yietc baav nyic saam faanv loz saam faanv saam saam loz faanv. Nzauh se ziouc se goiv nyinh goiv nyouz goiv i goiv nyaah goiv cei jaiv uix miev uix yaac se siouc zoih yaac se jitv nquenh yaac se siouc zoih torngv nquenh ngaanc nziex longc lienh nzoih maa zuqc sic sienx siangx buonc sic sienx siangx sienx siangx gorx tien ndorngh lic noic. O youz laapv tien muonc baav laamh div fuqv daav hoix dongh muonc baav laamh dongh muonc daav hoix naamh muonc baav laamh naamh muonc daav hoix sic muonc baav laapv sic muonc daav hoix baav muonc baav laapv baav muonc daav hoix zongh yaangh muonc baav laapv zongh yaangh muonc yaac se loic sic yaauv nziv yaac se yangh jauv daav hoix tien muonh daav hoic div fuqv, nziv muv yuonh muonc yiem jauv saqv nziec tien muonh saqv nziec div fuqv. Lorqc sic yauz nziv yaac se ngauh gorx sanc zaux yangh nyietv nyienh jaa sorc ceng ngauh gorx waanc waanc gengx ndongc waangc. Hoz baaix liuz yietv faang lauz yietv faang, hoz nyei si naamh zongc jouh haangc, si naamh jouh tien tien bienv eng, si naamh jouh div div bengh lengc, si naamh jouh tien baav duonv jouh tien luv o cie benv gaax jouh muc maanc ciangx. Yaac yauz sanc zaux liangx yietv caatv nyienh siang ceng o ngauh gorx waanc waanc gengx ndongc waangc. Baaix liuz yietv bien lauz yietv bien, hoz nyei si naamh zongc jouh tien, si naamh jouh tien tien bienv eng o si naamh jouh div div bengh lengc, si naamh jouh tien baav duonv jouh tien luv o cie benv gaax jouh muc maanc cienx. Yaac yauz sanc zaux liangx nyietv nyienh siang ceng o ngauh gorx waanc waanc gengx ndongc waangc. Baaix liuz dongh naamh baaix sai baqv, baaix liuz sai baqv baaix dongh naamh, dongh naamh sai baqv lorngh baaix nyiemv, zeiv beiv lorngh jiem baaix nyiemv, haav wuonh toic nzuonx weic ndaauv weic mbaamh fangx daav yietv ndongc gaax ziv. Jiem nyei jiem sic yaac se sien guaav si naamh, sien guaav si saauv, li sic faaux sien civ zongh, li sic ziec fungc buonv guaav zeiv cueiv cuon hnyouv fatv. Taaih guaav daaih lorh mengh gengh ngaanh dangv yuonx muonc ih liouc, yaac se loih sic zorqv se yauz nziv, yaac se zengc nqaaux, yaac se weih aqv ziepv joux mbuoqc wuonh mbuoqc aengv mbuoqc naamh mbuoqc niqc, yaac se sienh bengx sienh ziangv sienh laangh sienh liuc, m'njunc bengx maa buv luv zongc bengx yuonx muonc ih liouc. Maiv m'sic tuix buv haav wuonh toic nzuonx weic ndaauv loih sic yauz nziv zengc nqaaux yienh nqaaux zongx weic sic yie jouh tien jouh div. Zaux sic zaux biouv yaac se mbe siouc bengx siouc ziangv yiem yaangh sic mbuv nzoih nzoih yienx ngorc hiv. Weic sic nziv muc yuonx muonc yaac se zongx weic sic yie nzoih nzoih yienx ngorc weic m'sic ndongc hiv youz ndongc weic. O, yie se mengh gorx gong horv nyunc waangc maanc maanc hiv o, gong horv nyunc waangc maanc maanc weic. Ni gueic yiem o, ngorc gueic yaangh ngorc gueic haac gaaix mbaamh gan yietc nien siv jiv cien nienh maanc sueix njoux liangh maanc. M'sic tuix buv haav wuonh loz toic mbe nzuonx weic loz ndaauv. Zorqv juoqv mbe ndaauv siang o, wuonh toic o, mienh youz juoqv o, tuix buv nzuonx ndaanh o, nzienx nzaac njiec guonx mbe nzimx nzimx aqv, sueih nzienx aqv, laamc ngau gorx o, waanc waanc mbe siouv sienh o, bengx nyic saapv catv baatv aqv, muc mengh o, nyutc luv fongc yongc huoqv o, aamv ndaaih o, cueix saanh cueix mbe baav ndaaih sic cueix o, mbuox cong-mengh yaac yaauv luv saanh o, cueix saauv bengh nzuonx saauv bengh o, weic cien saanh maanc sueih o, saauv bengh o, weic hiv sic caaix caatv aqv, saanh cien aqv, luv weic sic, weic sic saauv nzuonx luv cien saanh saauv bengh mbe guoqv hleix lengh aqv, ndaamv ceng cuc saauv maaz o, guoqv hnoi ndaamv ceng o, longx weic bengh nzuonx saauv bengh weic, weic bengh daav maaz o, yietv sic o, gaanc o, ceng zorqv mbe ndaaih nziv aqv, siou sienh o, bengh nienh siem lauh luonc aqv o, lorh wiangh o, zaaux lorh guangc o, zaaux jiem nyienv mbe dorngh tien o, dorngh div aqv, siou bengh o, nzuonx buv orn gaax zic o, wangv sienh o, nienx mbe zuqc zongh mbe hiaangx huv aqv, zoih longx o, nienx longx njiec fongc buv o, zoih guv o, ndoih cien bengh mbe maanc maaz o, siou bengh o, doz cien nienc ziqc ziouc ziqc gaux hengx dorngh tien mbeix siouc bengx aqv duqv weic aqv doz muonh nzienh cepv jiex mouz ziqc gaux hengx ndaaih nziqc mbeix jiem nyienv aqv siouc bengx oc nzuonx weic ndaauh nzuonx mienc oc ziouv cien oc nienc dongh faang mbeix yaauv luv aqv dongh faang oc nzuonx gaax muonh jiem nyienv oc saauv huaanc oc aanx jiem nyienv mbeix dorngh tien aqv siouc bengx oc nzuonx ziqc nyienc mbic mbaanc oc guanv zienh oc weic huaanc saanc oc dorc ga'ziqc huaanc an aqv zongh saanc oc sengx nienh siem nyunc jiouv oc mongx laauc oc aanx sic m'sic mbeix jiem nyienv aqv siouc bengx oc nzuonx hiaangx muonh hengh waangc oc zauv muc oc zongx hiaangx ndaanh siangx mbeix zongx buonc aqv loih sox bienx sox bienx oc jiem doqc benx nziangx oc mauz ziangh tien mbeix liqv tien aqv loih sox bienx sox bienx oc jiem doqc benx ziangx oc fongx m'sic mbeix sic mbuo loih sox bienx mbeix jiex sox bienx oc jiem doqc feix siangx oc ormv luc oc hiaangx ziqc suonh maanc doic oc huv siaaux oc hiaangx yaac laaix oc zaanv jiem oc yie zaanv aqv nyaanh huv huv aqv henv leiz guoqv haaix gaaix saan mengh yungz nzoih tuv deix yungz hiuov guv mborqv feix saan daaih ziqc daaih leiz fien guv ngaih ndaanx tuv deix oc baav zaqc lorngh guanh cuonx ndaaux tuv deix cuonx gengh oc longh nyienc jiem gaangh taaix sueix oc gorx waangh aqv saan tongx senx ziouh suiv ziouh ndaangc zengh muoz zengh duqv muoz ziqc zengh yietv ndiouh gorngv sueiv oc daaih siec oc lengc saan yietc horngh mbic se zoqc mbaeqc duqv yongh oc hoc doz loih yongh hoc yietc mengh longc nziqc nyeic gaaih ndaix nziqc oc njang nqaaux mengh sic yienh daaih aqv sien guaax sic naamh sanc zauh muonc nguaaic oc siou bengx oc weic siou guei mbe naamh bengx aqv guei naamh oc weic guei nitv bengx oc guei nitv aqv orn zorqv bienh mbe yaac se zorqv juov mbe ndiqv bengx aqv bengx bienh oc hic youh juov oc ndiqv bengx bengx bienh aqv hnaangx zorqv bienh mbe yaauv luc ninh morc hic youh bienh yaauv luc ninh morc oc hnaangx siangx ndiouh mbe yaauv muc yaauv luc ninh morc hic hnaangx ndiouh yaauv luc ninh morc oc hnaangx zongh yaangh mbe daaih luc ninh bienh aqv hic zongh yaangh daaih luc huaanc huaanc hic oc siangx hiaangx oc ndaanx ormx luc hiaangx, ciev nienh maanc doic o, ziouv gaax o, ndorngx huv, doz loic yongh hoc yietc maengc ndongc nzic o, saa nyienc nqaaux mengh sic. Heng heng deix maah, a'muangx haic nzaenx nor haic. Yienh nqaaux mengh sic, yienh daaih o, sienh guaav sic naamh sanc zauh muonc nguaaic o, siouv bengh o, weic siouc gueiv mbe naamh bengh mbe gueiv naamh o, weic siouc gueiv o, ni bengh o, gueiv ni aac orn zorqv juov mbe ndiqv bengh o, bengh bieqc aac hi youh juov o, ndiqv bengh, bengh bieqc aac hnaangx, doz loic yongh hoc yietc maengc ndongc nzic nyeic gaaih ndaaix nzic o, yienh nqaaux mengh sic, yienh daaih o, sienh guaav sic naamh sanc zauh muonc nguaaic o, siouv bengh o, weic siouc gueiv mbe naamh bengh aac gueiv naamh o, weic siouc gueiv o, ni bengh o, gueiv ni aac orn zorqv juov mbe ndiqv bengh o, bengh bieqc aac hi youh juov o, ndiqv bengh, bengh bieqc aac hnaangx, siangx ndiouh mbe yaauv luqc ninh morc aac hi, haaix ndiouh yaauv luqc ninh morc hnaangx, zongh yaangh mbe yaauv luqc ninh bienh o, hi, zongh yaangh daaih luqc huaanc huaanc hi o, siangx hiaangx o, ndaanc orm luqc hiaangx, yietv leiz o, zanc jiem o, yietv zanc aac nyaanh huv, hec nyiemv aac buonc aac buonc weic mbaamz, fangx dangx yietc ndongc ga'zic jiem nyienv o, jiem sic yaac se mbe maiv jiem nyienv jiem sic, sienh guaav sic naamh, sienh guaav sic saauv leiz se faaux sienh ciqv zongh lic sic zieqv o, fuc sic nyic sengx o, fongc guonh guaav zeiv o, taaix guaav daaih lorh mengh gengh ngaanc dangh weih loic luqc ciangv mbe joux naamh, joux nix o, joux hengh, joux waangc, joux bienh, joux zeiv, joux dangh fong sov orn huv ndo ciangv mbe ceng zorc nix nzoih nzoih nzaeng nzaeng o, gorngv hiaaux gorngv ziouc ndaanc, gorngv hiaaux o ndorngx, yaac se seng doz zongx guoqv naaiv ndian, nyic seng lorz maaz doz weic eix ndaauv, hic cie hic maaz sanc gueiv gorngv, zong seng o sorngx sorngx zoih gorngv laamc, zong seng sorngx sorngx nzoih hnangv gorngv, nzoih nzoih nzengc nzengc gorngv ziouc o ndaanc, gorngv hiaaux o